Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян тӗлӗнмелле сумлӑ ҫынсем, артистсем. Эсир ытарайми юратакан Григорьевсем. Акӑ Николай Данилович Григорьев Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш халӑх артисчӗ. Ырӑ кун пултӑр, Николай Данилович. Ун ҫумӗнче унӑн мӑшӑрӗ Нина Ильинична Григорьева вӑл та РСФСР тата Чӑваш халӑх артисчӗ. Ыр кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эпир паян ҫакӑн пек ирттерес терӗмӗр эфира ыйту пулмасть хӑнасенчен. Ҫавӑнпа, хисеплӗ телекуравҫӑсем, яланхи телефон номерӗпе 57 56 номерпе эсир пирӗн хӑнасене хӑвӑр ыйтусем пама пултаратӑр. Ҫавӑн пек майӗ ытларах пултӑр терӗмӗр паян. Ҫавӑнпа сиртен шӑнкӑравсем кӗтме пуҫлатпӑр. Эсир иксӗрте Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫапла. Ачаранах туслӑ ӳссе, пӗрле вӗренме кайса пӗрлешмен эсир? Ҫук. Эпир пӗр-пӗринчен инҫе пурӑнатпӑр вӗт. Хӑҫан пӗрремӗш хут курнӑ? А? Пӗрремӗш хут хӑҫан курнӑ эсир? Пӗрремӗш хут эпир пӗрремӗш семестр хыҫҫӑн мана иккӗмӗш семестра илнӗ. Вот вӗсем 56-мӗш ҫулта вӗренме пуҫланӑ. Эпӗ 57-мӗш февральте. Иккӗмӗш семестра пынӑ. Вӑт чухне. Каласа кӑтарт, мӗнле мана тӗл пулнине. Ку яланах интереслӗ пирӗн. Мускав ҫыннисем пулнӑ эп вӗренме пынӑ чух. Ара чухне эпир пӗрремӗш семестр пӗтернӗ. Пире каларӗҫ, иккӗмӗш семестра пуҫлатпӑр. Вот ыран килет хӗрача, ӑна илнӗ сирӗнпе пӗрле вӗренме. Ну, пурте тухрӑмӑр, эпир ҫӳлте тӑратпӑр, вӑл аялта. Чӑт пӑхатпӑр. Ну, кӗчӗ. Мӗнле хӗрача ку? Пӗчӗкке. Мӗн, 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 мӗне пӑхса илнӗ ку хӗрачана? Мӗншӗн илнӗ тесе шутлап ӗнтӗ хам ӑсра. Ай, тур-тур деп, ҫтан тупнӑ кӑна? Кайран ҫур ҫул иртрӗ, ҫулталӑк иртрӗ, пӑхап та пире хӑваласа ҫитрӗ. Пӳпе. Эй, мастерствопа, унта ытти предметсемпе. Вот талант. Турӑ панӑ. Ним те тӑваймастӑн. Эсир Николай Даниловича тӳрех куҫ хыврӑр-и лично? Ой, ҫук, ун чухне мӗнле-ха? Пирӗн ҫав пек вӗт-ха эпир. Пилӗк хӗрача ҫемьере пулнӑ, пилӗк арҫын ача. Хӗрачасене атте питӗ ҫирӗп тытатчӗ. Эп ялтан тухса кайнӑ хӗрача шутне кӗмесӗрех, ача-пӑча пекех, ман юлташ хӗрачасем вӗсем кино, кинокартинӑсем курма та мӗн пысӑк пысӑк ҫитӗнсе ҫитнӗ ҫынсемпе пӗртан кӗретчӗҫ 20 пус парса. Эп вара ачапча пек 5 пус пахма кӳртсе яратчӗҫ. Хӗр шутне кӗмен. Ҫам пек Хӗрача пек курӑннӑ ӗнтӗ. Пӗчӗк пӗчӗк хӗрача пек. Вара тӗлӗнсе каймалла. Ҫавӑн пек Мускава каясса шутламан та мана атте хирӗҫ пулнӑ. Иккӗмӗш семестра вара илчӗҫ те карӑм ӗнтӗ. Вӗренме питӗ вӗренес килнӗ. Вӗренес... Аҫӑр сӑмахне итлесе тӑмарӑр вара? Атте сӑмахне итлесе тӑмарӑм. Вара хамӑр ялсем пин кунта ҫавӑнта учительница пулнӑ. Вӑл аттене ӑнлантарчӗ. Яман мӗн терӗ, хирӗҫле терӗ. Ун йӑмӑкӗ кӗнӗ пулнӑ Вера Кузьминичнӑсемпе пӗрле. Кайран ҫав ҫемьене сӑлтава... Студине кӗнӗ. Аха. Ҫав сӑлтавсене пула качча тухнӑ та вӑл, вот вӗренсе пӗтереймерӗ вӑл. Вара ӑнлантарчӗ те, атте килӗшрӗ. Вара мӗн телеграмма килнӗ те, ҫире мӗн пур, аннепе ҫурӑмӑр та ирхине, кӑмака пуҫне ҫакса хутӑмӑр та ирхине типнӗ вӑл, ҫавсене тӑхӑннӑ та тухса шӑвӑннӑ. Вара мӗнле калас, театра ҫитсессӗн театра кӗтӗм те мана Анна Николаевна Кутузова адресне пачӗҫ, ҫавӑнта карӑм та эпир пӗр вагонах лекнӗ, мана вот питӗ ӑнчӗ. Эп пӗлмесен те Мускавра мӗнле шыраса тупаттӑм хамӑр института. Вот ҫавӑн пек. Вара мана пурте пӑхаҫҫӗ унта. Ректор та пур, декан та пур, Остайский. Унтан кусем лараҫҫӗ ҫирӗмӗн. Уттараҫ, мӗн тӑваҫ, мӗн тумалла, ҫавсем пӗтӗмпех тутарчӗҫ. Вот вара манпа пӗрле тепӗр арҫын ача пынӑччӗ. Ӑна ӗнтӗ мӗнле калас-ха, вӑхӑтлӑха илетпӗр терӗҫ. Мана ҫавӑн пек илчӗҫ те. Вара питӗ килӗшрӗм эпӗ, питӗ вӗренес килсех вӗрентӗм. Унтан килӗшнӗ, килӗшмен эп вӗсене пурне те палламан та. Эпир хӗрача пулнӑ пирки, пире ҫирӗп тытнӑ пирки, эпир арҫын ачасенчен ҫавӑн пек юнашар утма та, юнашар утма та вӑтаннӑ. А кун пек тытма вара пушшех те вӑтаннӑ. Кайран диплом ӗҫне хатӗрленӗ вӑхӑтра вӑл сирӗн Ромеопа Джульетта пулнӑ та-ха, шӑпах иксӗр вылянӑ та-ха. Ун чухне вара ӗнтӗ хулсем кӑна мар, куҫсем те урӑхларах ҫуннӑ пуль. Ҫапла, пӗр виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш курссенче питӗ килӗштерсе пӑрахнӑ эп ӑна. Вот ҫам пек ӗнтӗ. Пӗр-пӗринпе отрывоксем те малтан пӗрле пулнӑ пирӗн, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш курссенче. Вот вара каникулсенче эпир пирӗн вӗт вӗсен Красноармейски районӗпе юнашар ялӗ. Пирӗн вӑл Урмар, Нина Яковлевасен ялӗнчен инҫех мар. Инҫе, пӗр вун ҫухрӑм Урмар, унта Куславкка, ҫав эпир пач та урӑх енче. Ун чухне ҫӑмӑл машинсем те ҫӳремен пӗр-пӗрин хушшинче. Вӑл вара каникулта пыратчӗ. Пӗр 20 ҫухрӑм патне велосипедпа пынӑ. Унта урӑх пулман та машина. Каникула килсен тунсӑхлама пуҫланӑ. Аха. Хӗр патне кайнӑ, как-же. Аха, Ун чухне ӗнтӗ рольсене пӗрле пама пуҫласан вӑл шалта ӗнтӗ ҫав туйӑм ҫуралать. Ҫуралнӑ ҫав. Пӗр-пӗриншӗнех майӗпе ҫуралнӑ ӗнтӗ. Аха, ҫуралнӑ. Туйни ӗнтӗ. Ҫапла ҫуралнӑ, аха. 61-мӗш ҫул, 1961-мӗш ҫул эсир Шупашкара таврӑннӑ. Телейлӗ ӑру тесе шутлап. Мӗншӗн тесен хальхи Академи драма театрӗн ҫуртне шӑпах туса ҫитернӗ. Ҫав ҫуртпа кӗтсе илнӗ сире. Вӑрҫӑ иртсе кайнӑранпа та ӗнтӗ самаях вӑхӑт иртнӗ темелле пӑртак ҫӗршыв ура ҫине тӑнӑ. Тата мӗнлерех артистсем кӗтсе илнӗ сире. Ҫав вӑйпиттиленнӗ театрта. Театр мӗнне лайӑх тӗшмӗртсе илнӗ ӑстасем хушшинче. Театр миҫере пулнӑ ун чухне? 18-мӗш ҫулта ҫуралнӑ пулсассӑн Чӑваш театрӗ 40 40 ҫул ытларах. Урлӑ каҫнӑ. 43-ре ҫапла. Камсемпе выляни, камсем кӗтсе илни асра мӗнле йышӑнчӗҫ сире ҫӗнӗ ӑрӑва? Пире питӗ, питӗ лайӑх йышӑннӑ. Хамӑр мӗнле калас-ха, эпир ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ йывӑртарах вӑхӑт пулнӑ театрта. Музыкӑпа академи, музыкӑпа драма театрӗ пулнӑ. Ун чухне аслӑ режиссер та ҫуккӑччӗ драмӑн. Борис Семенович Марков пулнӑ. Вӑл музыкӑпала Оперӑсем лартнӑ ӗнтӗ, балетсем, балет пуҫланнӑ ҫеҫ ун чухне. Балет пуҫланман та-ха эпир килсен. Вӗсем улт-ҫич ҫултан ҫеҫ килчӗҫ. Вот. Ҫавӑнпа та драма ҫинчен шутлама вӗсен пӗтӗм театрта шутлама вӗсен мӗнле-ха вӑхӑчӗ те пулман. Питех мӗнле калас, кӗтсе илессе питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн директор Николай Алексеевич Элле питӗ, питӗ лайӑх пулнӑ. Питӗ лайӑх директор Тӗлӗнмелле чунлӑ, тӗлӗнмелле ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫын. Тӗлӗнсе каймалла. Вот вара пурӑнсан-пурӑнсан кайран тин ӗнтӗ Леонид Никоноровича мӗн аслӑ режиссера лартрӗҫ. Вот ҫав вӑхӑт пулнӑ ӗнтӗ. Эпир Кирлӗ те пек мар, кирлӗ мар пек те мар. Ну, драмӑра эпир кирлӗ ҫынсем пулса тӑнӑ ӗнтӗ. Паллах. Аха. 69-мӗш ҫултах, сӑмахран, Николай Даниловича Чӑваш академи драма театрӗн директорне лартнӑ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Эсир килӗшнӗ унпа. Йышӑннӑ ҫав яваплӑ ӗҫе. Анчах, анчах рольсем, тӗп рольсем выляма пӑрахман. Пӑрахман, тӗрӗс тунӑ. Вот маршрутпа тӗрӗс тунӑ пӑрахман. Но ҫав вӑхӑтрах кайран эп ӑнлантӑм. Ну, ӗҫленӗ хыҫҫӑн, ӗҫленӗ май ӑнланса пыран. Ирхине пыран та кунта вӑл ҫитмест, ку кунта каллех вӑл ҫитмест, укҫа ҫитмест. Хуҫалӑх ыйтӑвӗсем. Хуҫалӑх, хуҫалӑх ӗҫӗсемпе аппаланан. Ҫав вӑхӑтрах 10 ченлеран 10 тӗлне уже репетицине пымалла. Йывӑр. Вот. Вот вӑл питӗ канҫӑр япала. Вот ҫав хуҫалӑх ӗҫӗнчен творчество ӗҫне куҫма вӑл тӳрех питӗ йывӑр. Ҫамрӑк пулнӑ, ҫавах та. Ну, ҫавах та ҫамрӑк пулнӑ, но вӑй пулнӑ, маттур прахманни вӑл тӗрӗс. Но тепӗр енчен Валерий Николаевича та пысӑк тав. Вӑл та ӗнтӗ мана вӑл, мӗнле калас та, но пулӑшса пынӑ, хавхалантарнӑ. Ӑнлану та кирлӗ пулнӑ вӗт ҫавӑн чухне, ҫапла вӗт? Паллах, паллах, паллах. Хӑй те вӑл сирӗнпе пӗрле артиста вӗренсе килнӗ, кайран тата режиссера вӗренес килнӗ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Да. Вот вара кайран Николай ҫеҫ элле директор ватӑлса пырать. Ну, ҫавна культура министрӗ те курнӑ пулмалла. Вара мана чӗнчӗ те калать. Эс тет, чим-ха тет, эс ӑнланатни тет, директор тет пирӗн тет, ватӑлса пырать тет. Тепӗр темиҫе ҫултан уже уйрӑлмалла театрсен. Леш ҫуртне туса пӗтереҫҫӗ. Музыка театрӗпе драма театрӗ. Иә, иә, уйрӑлмалла. Пӗр пӗрле ӗҫленӗ вӗт-ха. Уйрӑлсассӑн вара кунта пӗр директор пулать, лере тепӗр директор пулать. А драмана валли директор кирлӗ. Вот тет, сан тет кайса вӗренмелле, тет, калап, ӑҫта каймалла? Мускава каймалла. Мӗнле мӗнле театра? А тет, калаҫу та тет, мӗнле театра каймалла? Но ГИТИСа каймалла. Ҫав театр институтне. Вара театр институтӗнче сана калаҫҫӗ мӗнле театрта вӗренмелле. Аптӑрарӑм. Ара кунта ачипчи килте, ӑна кӑна тумалла. Арӑм та килте ларакан йышши мар, сцена ҫинчи ҫын. Мӗн, пӗрехмай вылямалла, ӑна тумалла, кӑна тумалла. Ну, министр калать пулсан каймалла, вара кайрӑм эп. Кайрӑм унта пӗр ҫулталӑк патне вӗрентӗм, вара каялла килтӗм. Каялла килтӗм те, вара тепӗр ҫулталӑкран ҫулталӑкран мана лартрӗҫ директора. Вӑл 69-мӗш ҫулта. Ҫав 60-мӗш ҫулсем килсенех ӗнтӗ. Унтан 70-мӗш ҫулсем, тӗлӗнмелле ҫулсем. Халӑх мӗнле йӑтӑнса ҫӳренӗ театра. Ой, тӑма вырӑн ҫукчӗ вӗт-ха. Тӑма вырӑн ҫукчӗ залра. Тӗлӗнмелле, вот ҫав 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсем вӗсем. Тӗлӗнмелле, вот Чӗрӗлӳ тапхӑрӗ. Ун пекки пулать-ши пирӗн театр историйӗнче? Но ведь чӑнах та ларӑма мар, тӑма вырӑн ҫукчӗ вӗт-ха. Мӗн чухлӗ автобуссемпе килетчӗҫ. 9, 10, 11, 12 автобус илсе килетчӗ ялсенчен каждый спектакле. Халь юрамасть. Шим ҫав автобуссемпе тухса ҫӳреме? Халь автобуссем те ҫуккӑ пулин те вӗсен ялта. Тата тепӗр енчен вӗт ялӗ те ҫухалсах пыраҫҫӗ нумайӑшӗ. Нумайӑшӗ вӗт ҫамрӑксем ҫук ялта халь. Вӗсем пурте хулана каяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ялта мӗн ӗҫлен? Ӗҫлемелли ҫук, ӗҫ ҫук. Шкул ачисем пур-ха ӗнтӗ. Вот. Сахалтарах ҫав. Шкулӗсем те хупӑнса пыраҫ. Вот ӑҫтан пултӑр ӗнтӗ мӗн театр кураканӗсем? Ҫав ҫулсенчи сӑнарсене аса илер-ха. Хамӑрӑн авторсене илсенех акӑ Яков Ухсайӑн Тутимӗрӗ. Тата Нарспи те пынӑ ун чухне сцена ҫинче. Хумсем ҫырана ҫапаҫ. Хумсем ҫырана ҫапаҫ. Эсир унта Ульянов ролӗнче ҫапла. Володя Ульянов, ҫамрӑк Ленина вылянӑ. Ой, тӗлӗнмелле. Ҫӗрпе хӗр мӗнле чаплӑ ҫырнӑ вӑл. Вот, вара пире ведь патшалӑх премине пачӗҫ. Станиславский премине илнӗ. Ну, Россия патшалӑх преми, Станиславский премине пачӗҫ. Вот пилӗк ҫынна пачӗҫ пире, Мускава чӗнсе, тӗлӗнмелле, ой, вӑл 71 ҫулта пулнӑ. Пирӗн, сӑмахран, 84-мӗш ҫултах пирӗн телевидени ҫырса илнӗ Тутимӗре Яков Ухсай хайлавӗпе лартнӑскере. Ҫавӑн пӗр сыпӑкне кӑтартса илме пултаратӑп телекуравҫӑсене ҫак самантра. Хӑвӑрта ӑна курман пуль-ха ҫамрӑкранпах. Курар-ха пӗрле. Чылай курманни. Санран хӑватлӑ пӳлӗх Турӑ, ыйтатӑп эп имшер хӗрарӑм. Пире инкек ҫеҫ кӑтартма тӑмран-и? Шӗвӗ пылчӑкран-и туса кӑлартӑн ҫӗр ҫине ухмах арҫынсене? Ҫӗр ҫӑттӑр! Апла хӑрушӑ ан пул-ха, чаракка пул-ха, Элпике. Сӗм-сӗм вӑрманӑн варринче кунта эсир ӑҫти ҫуксем пӗрне-пӗри тытса пама сутма анчах канаш тӑватӑр. Канаш туни вӑл пысӑк мар. Пӗр пӗчӗк сыпӑк шӑмӑ тупнӑ лемкке ыйтсем пекех. Эсир пӗрне-пӗри ҫырта-ҫырта кӑшланӑ чух кӗлленчӗ ял. Майра патша салтакӗсем куҫҫуллӗ хӗрарӑмсене, мучисене, ачасене вута пӑрахрӗҫ. Ирсӗр мӑшкӑл кӑтартрӗҫ ҫамрӑк хӗрсене. Ӑтлан ҫухӑрсам! Эп мар, асаплӑ халӑхӑн инкек-синкекӗ ҫухрать. Чим, хӗрӗм, чим. Сывах-и манӑн карчӑкӑм вилмен-и? Пӗтӗмпех сана калассӑм килместчӗ манӑн. Кала, пӗрре те ан пытар, кала пурне те. Салтаксем пӑлхавҫӑ арӑмӗ тесе ӑна пӳрте хупса ҫунтарнӑ. Лутра пӳрт ларнӑ вырӑнтан иртсе пыраттӑм ирхине. Ҫӑра кӗл хушшинче сасартӑк хуралнӑ сулӑ куртӑм эпӗ. Вӑл ҫутӑччӗ. Ку кӗмӗл сулӑ чӑнах та манӑн карчӑкӑн. Вӑл ҫамрӑк хӳхӗм хӗр чухне ҫурхи ҫӗрле шыв хӗрринче юратнӑ савнӑ мӑшӑра кӗмӗл сулӑ панӑччӗ. Хӑй ҫуннӑ та кӗлленнӗ карчӑк. Ман чӗрене кӗллентерме кӗлре хӑварнӑ вӑл парне. Ҫӗр-аннене ыталасах ача пекех йӗресчӗ ман. Анчах вутра хуралнӑ сулӑ паян та сивӗнсе ҫитмен. Вӑл халь те шӗл-кӑварӑн пӗҫерчӗ алӑ тупанне. Чӗнет мана вӑл тавӑрма. Патша салтакӗсем ҫине хаяррӑн арӑслан пекех сиксе ӳкме. Тӑхта-ха эс, лӑплан, Тяпук. Апла эппин салтак эшкерӗ кӑмрӑк ҫеҫ хӑварнӑ пирӗн ҫуртсенчен. Ҫиллесре вӗрет те ҫил. Кӗлӗ ҫеҫ вӗҫсе тӑрать ялта. Салтаксенчен йӑптарнӑ чух хура юпа тавра та тӗтӗм ҫӗкленнӗччӗ пӗлӗтелле. Мана та эрлӗклӗ хыпар ялта кӗтет Эрпике. Пурне те. Сире пурне те. Кӗлленнӗ карчӑк суллине хӗве чикетӗп ак эпӗ. Вӑл панӑ вӗчӗллӗ вӑйпа тухса каятӑп ялӑма. Вилсен те ҫапӑҫса вилес. Тӗлӗнмелле хайлавсем пулнӑ. Халӑха вӗсем килӗшмесӗр май те пулман ӗнтӗ. Ак Ираида Петрова. Петрован телейпе илемӗнче эсир иксӗр телейпе илеме вӗсем ятсем вылятӑр. Ҫапла. Вот тӗлӗнмелле хӑватлӑ, пысӑк калӑпӑшлӑ пӗтӗм труппа, пӗтӗм театрӗпех хутшӑнакан спектакль вӗсем. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Эсир ҫавсене аслӑ ӑрурисемпе юнашар вылянӑ. Вӑл уйрӑм яваплӑх-ҫке-ха. Ҫапла, ҫапла. Мӗнле самантсем асра ҫав Борис Алексеев, Алексей Ургалкин, Ырсем, сӑмахран, Шестипалова тата ыттисемпе пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтсенчен. Вот эп астӑвап, Борис Алексеевичпа эпир юлашки хут гастрольте ҫӳрерӗмӗр. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӑл 60 тултарчӗ те сахал, питӗ сахал, питӗ сахал ӗҫлерӗ. Пенсине карӗ. Ӗҫлеместӗп тет, йывӑр тет, арӑмӗ ун вырӑнпах выртнӑ темиҫе ҫул. Вара Тӗлӗнсе каймалла, тӗлӗнсе каймалла. Ҫав таранччен, мӗнле калас-ха, тем ҫинчен те калаҫма пулать унпа. Санпа пӗрле ҫӳрет ӗлӗк вӗт-ха гастрольсем хальхин пек мар. Юлашки вӑхӑтра эпир ҫамрӑкрах чухне те малтанах виҫӗ уйӑхчӗ ҫулла, кайран икӗ уйӑх. Вот мӗнле ҫӑп-ҫӑмӑл ташлать чӗрере ҫуркунне ҫармӑс авторӗн Волковӑн чӗпек астӑвап. Вара тӗлӗнсе каймалла. Вӑл купӑсне те вылять, ташлать те, юрлать те. Ахаль пурнӑҫра та мӗн тери лайӑх ҫын. Хӑйӗн мӗн арӑмӗ ҫинчен калать, арӑм чирлӗ вӗт-ха ман тет. Ҫав пек апатсем пӗҫерсе ҫитеретӗп тет. Вӑл тӗлӗнсе каймалла. Унтан Ольга Ивановна ырсем. Унпала Пӗчӗк сӑнарсем пулсан та вӑл вылянӑ. Эп ӑна эпир килес умӗн ҫеҫ вӑл ҫав ҫулла, ҫав иртнӗ сезонра вылянӑ пулнӑ куккук ҫаплах авӑтать. Унта эп вӑл ӑна курнӑ та эп тӗлӗнсе кайнӑ. Мӗн тери чӑваш хӗрарӑмӗ, сӑпайлӑ хӗрарӑм, мӗн тери вилнӗ, мӑшӑрӗ вилнӗ. Ай-уй, а пурнӑҫра, а капла вӑл кай-кай Иванара тухатчӗ пирӗнпе пӗрле ялана. Питӗ, питӗ вот тӗлӗнсе каймалла. Ӑна тытан, ачашлан унпа, калаҫан, санпа пӗрле кулать вӑл, пӗчӗк ача пек тӗлӗнсе каймалла. Вӑл мана яланах кукӑль пӗҫерсен-и, пӳремеч пӗҫерсен-и, яланах пырса ҫитеретчӗ вӑл. Укҫа, укҫа ҫитмен чухне Ольга Ивановнӑран ыйтнӑ эп. Яланах илсе пырса панӑ. Ургалкин мӗнле актерччӗ. Ах, туру. Хура ҫӑкӑрта мӗнле выляҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Пӗрре тухсан кӑна ах, хӑйне курма кӑна мӗне тӑрать. А Виктор Родионов мӗнле вӑйлӑ пулнӑ. Лука Степанович мӗнле вӑйлӑ пулнӑ. Виктор Родионов тухать. Урине ҫеҫ пусать. Урине ҫеҫ пусать. Мӗне сцена ҫине халӑх ал ҫупать. Ну вот сӑмахне те каламан вӗт-ха вӑл. Юрату. Вот мӗнле, мӗнле халӑх юратнӑ. Гастрольте мӗнле кӗтсе илнӗ вӗсене. Тӗлӗнсе каймалла. Эпир ун чухне... Мӗнле сасчӗ те. Гастрольсем тенӗрен эсир таҫта та тата хӑвӑрах каларӑр, вӑрах вӑхӑта тухса ҫӳренӗ. Унта халӑх мӗнле пӑлханнӑ та чӳхеннӗ пуль тинӗс пек. Самара облаҫӗнче, ой, макӑрса юлаҫҫӗ. Ҫав таранччен пысӑк тӑвансем пек вӗт пире кӗтсе илнӗ вӗсем. Пач палламан ҫынсем. Пач палламан ҫынсем. Хӑналаҫҫӗ, макӑраҫҫӗ, пирӗнпе пӗрле ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Парне параҫҫӗ. Парне параҫҫӗ. Унтан пысӑк гастрольсем Мускавра. А Мускавра мӗнле пултӑмӑр? 74-мӗш ҫул. Урамра ташлаҫҫӗ вӗт пирӗн чӑвашсем. Хыҫҫӑн. Урамра хыҫҫӑн. Спектакль пӗтнӗ. Тухнӑ ӗнтӗ, тухса кайнӑ пурте зрительсем, куракансем. Кайран тухатпӑр та эпир ӗнтӗ артистсем. Ташлаҫҫӗ урамра. Кил хушшинче. Пире ниҫта та ямаҫҫӗ, ташлаттараҫҫӗ, юрлаттараҫҫӗ. Ҫав ҫавра ҫиле пӗтӗрсе кӗртсе ячӗҫ пуль сире те. Вот тӗлӗнсе каймалла вӗт-ха. Ой. Унтан мӗнле, мӗнле хула-ха вот эп ҫавна астӑвап Нарспи вылянӑ чухне Тутар Республикинче халь мӗнле манса карӑм ӗнтӗ Елабуга мӗнлеччӗ-ха вӑл манса карӑм? Елабуга. Елабуга, унта тепри Набережные Челны теппӗр. Унта вӑрӑм гастроль пулчӗ пирӗн. Вара Нарспи вылясассӑн, ну, гастроль, вӑрӑм гастроль мар ӗнтӗ, гастроль кунӗсем чылай пулчӗҫ. Хӗлле кайнӑ эпир унта. Вара пӗр хӗрача хӗрарӑм тухрӗ, ҫап-ҫамрӑк хӗрарӑм, хӑйӗн шаль ҫавна илчӗ те макра-макра ман ҫине уртса ячӗ ҫавна. Хӑйсем ҫыхнӑ тӗлӗнсе каймалла. Ун пек япаласем нумай пулнӑ. Халӑх питӗ юратнӑ. Халь те юратаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Но халь ӗнтӗ урӑхларах вӗсен. Халь урӑхларах. Халь пурнӑҫ урӑхларах. Пурнӑҫ урӑхларах. Укҫи-тенки те ҫитмест вӗт. Ҫав та пур вӗт-ха. Хальччен колхозсем кӑтартнӑ, совхозсем кӑтартнӑ. Ҫавӑн пек пулнӑ. Унта Зеленый театр теппӗр. Да. Куҫса ҫӳрекен театр. Ай, тӗлӗнсе каймалла. Ачасене те, шкул ачисене. Ҫапла. Ӑмӑртусене хутшӑнса ҫӗнтерекенсене, вӗренӳре малта пыракансене спектакле илсе каятпӑр тесе илӗртнӗ, хавхалантарнӑ. Савӑнӑҫ, телей пулнӑ. Ҫапла. Халь Нарспине аса илтӗмӗр те, мӗншӗн телекуравҫӑсемпе пӗрле Нарспирен пӗр пӗчӗк сыпӑк та пулин пӑхса илер мар. Пӑхса илер-ха. Ӑшӑм хыпса ҫитрӗ те. Така турӑм, ӗшентӗм. Ӑшӑм ҫунать ҫав тери. Яшка хыҫҫӑн шыв ӗҫрӗм, туйӑнчӗ эрех пекех. Хытӑ ӗшентӗм пулас. Ҫынна шанас килменрен пур ҫӗре те хӑвах ҫит. Ак. А. Мӗн чимери пулчӗ ку? Нарспи, часрах кай пӳрте. Ыйӑх килет, вырӑнсар. Ак, а. Мӗн чимери пулчӗ ку? А. А. Епле чӑтмалла ман? А. Ӑҫта ҫӳрет ҫав Нарспи? Урайӗнче кӳлепе. Хӑтар мана усалран. Мӗн ҫитертӗн эс мана? Кала, усал хӗр арӑм! Каҫар, Турӑ ҫылӑха. Вилчӗ. Вилчӗ пилешӗм. Мӗскер терӗм эп? Тискер. Хӑрушӑ турӑҫӑм. Мӗскер турӑм ӗнтӗ? Ах, ҫакӑн пек сыпӑксене эп нумай-нумай-нумай кӑтартӑттӑм, май ҫук-ҫке-ха. Мӗнешкел хӑватлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Ҫакна ӑнланса илетӗп эпӗ хура ҫӑкӑра курсассӑн та, Нарспие курсассӑн та, телейпе илеме курсассӑн та ак пӗрле те пӑхрӑмӑр. Николай Данилович, сиртен ыйтса пӗлес килет ман. Ҫав хӑватлӑ чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне кӑтартакан мӑшӑрӑр сирӗн, Нина Ильинична, вӑл килте те ҫавӑн пек хӑватне кӑтартсах пурӑнчӗ тӑршшӗпе мӗнле пек вӑл? Халь те ҫавӑн пекех пурӑнать. Кӑтартса, хӑй хӑватне кӑтартса. Хӑй хуҫа-им? А кам пултӑр-ха хуҫа килте? Нина Григорьевна хуҫа. Вӑл чӑвашӑн капла та хӗрарӑм, вӑл Арҫыран иртмест пуль те, ҫапах та унӑн сӑмахӗ пӗлтерӗшлӗ, ҫапла вӗт? Ара, килти хуҫалӑха кам ытларах пӗлет хӗрарӑмсӑр пуҫне? Паллах, хӗрарӑм. Кӑтартса пыраканни те вӑлах. Шухӑшса пыраканни. Пӗрер шӑнкӑрав итлесе пӑхар-и? Тӑршшӗпех вӑхӑта хӗрхенсе кӑлармарӑмӑр телекуравҫӑсене. Алло, итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта ырӑ кун пултӑр. Калаҫӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина Федоровна. Ырӑ кун. Ҫав тери хытӑ савӑнатӑп. Пан Нина Григорьевсем пулнӑшӑн. Хам та савӑнатӑп. Вӗсем вӑхӑт тупса пырма та килнӗшӗн. Пинте тӑхӑрҫӗ сакӑрвунӑттӑмӗш ҫулта Нарспи ролӗнче Нина Григорьевна курнӑччӗ. Юнлӑ туй сӑнарӗ килӗшнӗччӗ ҫав тери хытӑ, ӑна та лайӑх курнӑ. Ҫапла юнлӑ туйра тӗлӗнмелле сӑнарсем унта сирӗн. Куккушлӑ сехет Кен амӑшӗнче юлашкинчен куртӑм. Ҫапла. Питӗ вӑхӑта... Ҫавшӑн тав сире паян. Тав сире те шӑнкӑравласа ҫитсе ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн. Хӑна пулнӑшӑн те савӑнатӑп. Тавтапуҫ сире. Хӑвӑра тав, тавах сире. Тавах сире. Вот паян та театра ҫӳрекен ҫийӗн калаҫать, туйӑнать. Ҫапла паянхи сӑнарсем пирки те калать. Паллах, паллах. Паянхи театр пирки те кӑштах та пулин калаҫса илес килет. Эсир иксӗрте паянхи ҫамрӑксене, ҫамрӑк артистсене хатӗрлекенсем. Нина Ильинична, эсир пирӗн Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче хамӑрӑннинче пилӗк ҫул пӗлӳ панӑ, пӗр пӗр йыш пӗр йыш труппа хатӗрлесе кӑларнӑ. Эсир паянхи кунчченех Николай Данилович ҫапла, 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 ҫапла. Уҫӑлнӑранпах. Мӗнлерехскерсем вӗсем паянхи ҫамрӑксем, пулас артистсем тата сцена ҫине килнисем? Мӗнле каламалла, мӗнлескер, мӗнлескерсем вӗсем. Ну, малтан вӗсене пӗлме питӗ канҫӑр вӗт-ха. Вот пӗрремӗш курс пӗтерсен вара калама пулать. Вот ку Иванов ҫан пек, Петров ҫан пек, Сидоров ҫан пек, а малтан хӑш-пӗр чухне та ҫан пек те пулать. Илетӗр, калӑпӑр, пӗрле эпир илетпӗр кафедрӑра. И кайран тепӗр семестртан, иккӗмӗш семестрта вара кӑларса яма лекет. Мӗншӗн тесессӗн куран ун турбани ҫук. Анчах хӑй вӑл кӑмӑлӗпе туртӑнса килнӗ ҫавӑнта. Паллах, хӑй ара кӑмӑлӗпе туртӑнса килнӗ паллах. Эпир те ӑна ҫав илнӗ чухне мӗнле калас та тен пулать. Пӗлсех ҫитереймен. Ӑна питӗ кансӗр вӗт пӗлме таланта ӑна. Мӗнле ӑна? Шалта вӗт вӑл ӑна. Ӑна питӗ туртса кӑлармалла. Ӑна туртса кӑлармалла. Ӑна питӗ йывӑр пӗлме. Вӑл кӑш каярах тухма пултарать. Ыйтса пӗлес килет, паянхи сцена ҫинчисем пирки те эсирех вӗрентсе кӑларнӑ ҫӗнӗ ӑрӑва. Сӑмахран, Иван Яковлев сӑнарне ӗнерхи студентӑр вылять. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Яваплӑ роль. Ҫапла, ҫапла. Ҫапла. Вӑл питӗ пысӑк сӑнарсем калӑплать. Тӗлӗнсе каймалла. Павлов ҫӗвет-ха. Сергей Павлов. Сергей Павлов. Питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ, мӗнле калас-ха, Театра юратса. Театра юратса, артистсене хисеплесе, вӗсемне Валерий Николаевич вӗсемпе ӗҫлени курӑнса тӑрать тесе шутлап эпӗ. Аха. Вот. Матур, матур ачасем. Маттур ачасем. Тӗлӗнсе каймалла. Хӗрачисем те, арҫын ачасем те питӗ маттур. Нина Ильинична, халь эсир сцена ҫинче хӑвӑрта вылятӑр та-ха. Сӑмахран, Александр Пӑрттан укҫа чул кастарать. Мӗнешкел сӑнар сирӗн. Халӑх каҫса каять. Ҫапла, мана вӑл питӗ килӗшет. Шанель пике. Колядан. Ҫапла вӗт. Шанель пикене те кӑмӑлларӗҫ куракансем. Ага, а ку мӗнте, сирӗнте. Куккуклӑ сехет вӑл мана питӗ килӗшет вӑл сӑнар. Тӗлӗнсе каймалла. Халь, халь туя туй пек тӑвари те питӗ килӗшет мана вӑл сӑнар. Пӗчӗккӗ пулсан та вӗсен калӑпӑшӗсем пысӑк тесе шутлатӑп. Чунӗсем пур вӑл сӑнарсенче. Питӗ юратап. Эсир юратмасӑр ҫав роле хатӗрлесен, сӑнара калӑпласан вӑл ӗнтӗ куракана та килӗшмен пулӗччӗ. Мӗнле вӑл урӑхла? Ну, пулма пултарать-ха. Пиҫсе ҫитменнисем те пулма пултараҫҫӗ. Тем пек ӗҫлесен те пулать. Аха. Пиҫсе ҫитнисем те пур пуль тесе шутлатӑп эп. Николай Данилович, мӑшӑрӑра курма театра ҫӳретӗр пуль, вӑхӑт тупатӑр-и? Ҫӳрет вӑл. Кашни спектакле пырса пӑхап. Ҫӗнӗ спектакле пулсассӑн. Яланах пырать вӑл. Премьерӑна ҫеҫ мар. Ытти чухне Ҫапла пырать, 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 пырать. Пырать, пырать. Халь ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, шел пулин те, халь телекуравҫӑсене, пирӗн кураканӑмӑрсене, вӗсем пире пӗрре телекуравҫӑсем те, театра ҫӳрекенсем те театра йыхравласси ҫеҫ юлчӗ. Ан ӳркенӗр, мӗнле те пулсассӑн вӑхӑт тупса ҫитӗр театра. Мӗнешкел артистсем выляҫҫӗ унта, мӗнешкел чуна пырса тивекен спектакльсем пыраҫҫӗ пирӗн театрсенче. Ҫапла вара пирӗн патра хӑнара пире савӑнтарса, мана телейлӗ туса паян ӗҫлӗ хӗрлӗ ялав орденлӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗн пултаруллӑ артисчӗсем чылай ҫул тӑван халӑхӑмӑра савӑнтарнӑ Григорьевсем пулчӗҫ. Тавтапуҫ сире, тайма пуҫ сире пӗтӗм куракансен ячӗпе. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепре тӗл пуличчен вӑй патӑр сире.